Teteh, ini kan dia. Nah, udah saya putar. Aduh, lawanan kan, berarti dia ke kiri kan? Tuh, udah saya putar ke kiri nggak bisa. Apa yang merah ini harus diturunin? Apa gimana ya? Nah, kiri. Apa ini dibuka? Apa? Saya cuma bisa buka ini doang, tunggu ya. Gak bisa. Tadi mau diajarin tapi saya keburu keluar. Tuh, gimana ya?